Ini sing mau irama. Sing bisa. Ini ngantos. Oh, irama. Ini ngerti. Gak bisa bahasa Kawi. Ayo dini bahasa Indonesia. Bahasa Bali. Mau irama. Oh, irama. Iwa ngartos. Tadi. Apa wirama? Wirama. Nah, Arjuna Wiwaha. Bin pidan kar pesu nih terus takon. Lanjut. Jirnang puk nang jir. Nah, itu mas mau wirama ya mau wirama. Gitu. Wirama. Arjuna, Arjuna Wirama. Arjuna Wiwaha. Arjuna Wiwaha. Nggih. Wirama. Wirama. Arjuna Wiwaha. Arjuna Wiwaha. Papindan ya kalau sing pragat-pragat. Mau wirama. Mau wirama. Mau kidung. Apa nah? Atos. Oh, ini. Wawanin malih apisan. Sing tawang lanjut nih. Kan nyak, betul nyak. Nyak. Wayah tuh. Wayah pas aluh. Terus pas baik. Yo, itu nih. Warnanya bisa ya, nah, lancang kan. Oh, inggih. Malih pisan wawané. Terus malih pisan ya. Ya ora iki Bang mau lama, artinya malih pisan terus. Si terus yang utang aja gitu. Iwo, Iwo nito. Ya, jang, jang, udah, Ming. Nah, saya beli. Nganggo sampo mahal, Cang. Apa sampo? Sampo ya, hawan. Oh, mahal terus kadang-kadang soalnya mahal. Enak ya. Goyang, goyang, wow. Ajin sing ten madung aja nyak lo, Mas. Ah, cang sing awak. Cang sing bani latihan kanti. Wah, cang apa nih, wah? Kena gue hidup, kok. Hidup kena kalender tuh bulan munyi balian. Nah, jani sekat nih nyén gelem nih. Niki pelingné ampun duang tiban. Ya, jero balian. Gelem apa duang tiban? Gelem busung nyicip tiban niki tan lekat-lekat. Sekan, sekan. Nggih. Wah, yén beling kanti duang tiban bahaya. Ané ngaé nyén. Tengé-tengé di kacuné. Ah, masa tengé-tengé nih. Sing yang bongol nih. Sing cangkalo, IDP, ronsen. Gampang isina. Bahaya. Eh, jeroan jero baliané legu kan. Nah, yén pok kéto sregepang sarana, apa ci banten? Wah, banten. Apa artiné banten? Banten, Jawa Timur. Wah, banten artiné ban né ngaran tatakan, ten né karana inget. Tatakan inget kén Ida Sang Hyang Widhi. Widhi. Nawang. Oh, kénten. Da ngawag-ngawag. Da ngawag-ngawag. Pelih mamunyi, bungut pelih. Bungut né kesek, kesek. Oh. Nyemak. Ngeneng mah. Kéné. Aduh, beling. Aduh, melekat dengan, aduh. Beling kurenan tiangé. Ais. Woi. Nunas ica. Nunas ica. Apin sing ada banten, yén pa mapariuning dadi. Dadi. Balian aluh. Balian aluh. Sesari sing ada bin mani kirim ke rekeningné dadi. Dadi lewat BCA dadi, BPD dadi, BPJS dadi. BPJS sing laku jani di Gianyar. Karena secara langsung Pak Bupati menyumbang kepada orang yang sakit. Nggih. Titiang sareng Mas Hawo nggih. Ngene lagi. Ida mang matané nunas ica. Ngilu. Wong yang mau mantra. Nggih. Om Atma Tatu Atma Sudamam Swaha. Ya Allah. Lek, lek, kita memantra, ya Allah. Allah, ya Rahman. Bersihin liman ciné. Bersihin karo kalih. Terus puspa puyung gitu apa jani? Om Sudamam Swaha. Om Adi Sudamam Swaha. Mantra apa misi nyak-nyak? Ini pun nyak. Nyak-nyak. Kéné kan disebut munyi mau mantra. Konden. Oh, konden. Muspa puyung sing ada. Nah, muspa puyung. Wah, mati jiwa sira paranjote ratu tejo namastuke. Wet pangkaja matiaste. Waskare namastuke. Tedun. Muspa ping dua. Ping kalih, ping dua. Ping loro, ping buku, ping dua. Ping telu, ping telu. Nganggo kuangen. Kuangen. Sing nganggo kuangen. Setuju ring Ida Sang Hyang sané katuran karma upadi minak beling. Oh, nggih. Minak beling ini batinnya yang ini. Tunas ican, panggal lekad. Terus munggah. Adi cang. Oh, inggih Ratu Betara Betari sané malingga malinggih ring ajeng puniki duaning niki beling duang tiban puniki maklon. Mangda digelis lekad puniki pianakipun, yén marupa lemah rarisan, yén marupa bojog rarisan, yén marupa uban rarisan. Ah, niki banyak apa kan samene? Mantra apa misi macan? Kalau semua telung bungkus. Ah, sing dadi kalau semua. Sanggup, sanggup titiang aturang sesari. Sari, nggih. Mau kirim lewat rekening. Nah, bank BRI. BRI. Nah, BCA, BCA. BCA tadi. Bank Mandiri, Bank Mandiri. Mandiri tadi. Mandiri, bank koi, bank, bank. Bantennya apa? Gedeg pasang aja. Banten Soroan Suci. Ah, nggih, nggih, Soroan Suci. Iki banyak ratu puniki nyatan sini. Ya, Ketut Meong. Ini Ketut Meong puniki. Angkurannya ada. Lah, iki. Ini ada angkuran. Niki Ketut Meong puniki jaga nunasang I Kadék puniki mangda énggal-énggal lekad pianakipun. Duaning duang tiban puniki lekadné tan karuan-karuan bin pidan kadén puniki. Mangda I Ratu mireng puniki atur jero baliané puniki. Yén amunika jelas atur baliané, I Ratu punapi mireng napi tan puniki? Kénak Ratu Betara Betari sareng sami maraga marayi puniki, alih sang keturunan. Wah. Udah, aduh, aduh. Wah. Makelekan, makelekan. Kéngkén. Sakit, sakit, makelekan. Sing, aduh sakit kalau sing nyalekan niki, Jero Balian. Mula bebeki Betara né. Sing nyalekan. Yén mundur sekan atur baliané, sing nyak sedah. Jeroné balian gaé-gaénan. Eh, balian muluk-muluk né. Eh, Iwa. Wih. Eh, sing kawan inget adan, Cak. Iwa nitau. Wah. Dodok kopet né, Nyan. Oh, kopet. Iwa nitau, kurané cuki. Kéngkén dadong tiang orang cuki. Iya, iya. Saja. Jadi depan umum orang Iwa nitau, kurané cuki. Sorry, sorry. Di dompet lo. Kurané di dompet lo. Sekarang kéngkén né. Oh, sakit. Wih, Ratu, kuda. Eh, jani kebalik ya, bos, agak lekar, jani balik. Main, main, main. Sekarang, sekarang aja. Bukan. Udah bisa, wih, dia anak sebenarnya segar ya, bagus sakit. Wah, né pemain né. Né pemain. Wah, wah. Kéné, kéné lagi. Ih. Para corona melajah ngeliak. Wah, lén bojog ke sini. Sléng, sléng, oh, sléng, sléng, oh. Sléng. Sing ada lénan gaé né. Naik canang, kéngkén ada, ada. Ya, bangsat, ayo. Wah, né makada uwuh dijaga dini to. Né, Bro. Wéh, beli aja, Nyai. Né ada né. Kalau dulu né. Wéh, beli aja, Nyai, né ada né. Hah? Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Apa? Sing ada lén, né bos sisiané I Balian. Balian Batur meni. Jak jani jak. Eh, alih guru nyé. Alih guru nyé, orin ngukang jagat ini. Jak mula dané Gusti Patih tangkilin. Yén mula wanén, né amah. Né amah, né madan Iwis, panak I Wengar, eh, botak, eh. Kakiné I Tompel ada. Dadongé Cuki. Dah mau. Sing adi. Yén mula wanén baliané di margi né, jalan. Maksudné di margi né lawan, jalan. Di pasir, lautan gitu, Bang. Ah. Aja masan gumi kéné wajah ngeliak. Oh, hei, ini bakat namanya jak cakcak sih. Jak cakcak sih. Oh, tuh, kau nah, dadi masih. Eh, wis cakcak. Wis, wis, ini caranya. Ah, matanya apa, wis? Jadi, Bu, ijo liak-liak, Bu. Oke. Ijo liak, liak, liak. Woi. Baliané, tuh, balian. Ada ijo liak. Liaké tangkep matanya. Bén mani yén bebakat jumah wadén keranjang. Liu naké mabalih tadin kerjis. Kan ngani ternak liak. Liak. Eh, mulai ni. Wis, wis, pukul satu-satu. Ah. Né bakat ukur jadi. Nah, nah, nah. Oi. Ah, gua minum dulu. Jangan ngusutin petani cewek, yo. jalan. Mémé Ratu. Mati kuni. Mati kuni ya. Ada nak mati. Tuh, ini ubatin marah mati. Ya, mati tuh. Kurang yang ci mati. Mati. Aduh. Aduh, demen mati dia. Aduh. Wis mati ci wis. Wah, ayo wis hidup. Aduh, Iwan Ida mati. Ah, jangan hidup. Iwan Ida mati. Iwan Ida mati. Kurangnya jangkutin. Dengan ai cicang mantu kena mangite ki pesakit cang mati. Itulah pada bajang. Lah, lah. Aja mulai nih, nah, ya. Sing sanget milih. Oh, sing sanget milih. Kadung bagus yang sugih katangwa. Hei. Tuh milih adane dia. Milih. Oh. Itu aja kena. Cang kalau sing milih masih. Ya, apa nyegek yang penting sugih tambah. Dong, dong. Aduh, krama banjar mriki, mriki, bakta, aduh. Aduh, corona wake mangga. Sing ada apa? Aduh. Mi, aduh, krama banjar. Mi, apa nak mati? Nak mati sing ngrisik-risik yo. Yang baik meninggal. Yang ninga orta tumben kone mati yo. Oh? Tumben kone mati yo. Mriki, mriki, bakta. Ne bangke majalan namun gede. Aduh. Krama banjar sareng sami nggih, terus mriki, mriki, bakta watang, aduh. Yen ada nak mati to ngeling ki. Adi to. Nak melah ya limang ara tadi idih. Malu punjungan begitu idih adep. Apa nih? Melah limang ara ne mati ne. Mana? Tanah sisin jalan apa? Eh, cang lah 2 meter. Dija lo. Yang ini. Samping Rajapati. Aduh, Dengos tanah juang delot mo. Au. Ya aja. One man ngide mantu sing nyak mati. Udah. Aja sing dali. Wih, mriki, mriki, bakta, krama banjar sareng sami. Mati ya. Pipi cang lo enak mati. Kan di tengah mati, sing dakon cang kene mati. Oh, nak mula keto. Dini patuh mesti keto. Masa keto dini ya? Keto. Cang lali bi. Sing metakon. Aing, apa sing tanjeng? Yen. Wanita. Mati wanita. Mati cek cang terus orang mati. Aduh. Dua genap. Dua dari dua genap. Dua wanita. Dua wanita coba genap.